Ҳџьынџьуаа рҭоурых-ԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы иаԥшьнагаз апрограмма инақәыршәаны, ҩымз раԥхьа Ҭырқәтәыла Адаԥазар ақалақьи уи иаҵанакуа ақыҭақәеи, иара убас Диузџьа араион Дариара ҳәа иахьашьҭоу ақыҭахьи Аԥснынтә ҳџьынџьуаа аԥсуа бызшәа дырҵаразы идәықәҵан ҩыџьа арҵаҩцәа, иара убас акәашара дзырҵо арҵаҩы. Урҭ ахарџьқәа зегьы ахахьы иагеит арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилакы. Ишдыру еиԥш, Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа иахьа уажәраанӡа еиқәырханы иааргазар рхатәы бызшәа, ашәара аҟоуп аԥхьаҟа аҿар рыҩныҵҟа уи ыӡыр ҟалоит ҳәа. Аиҳабацәа цәажәозар аԥсышәала, абжьаратә қәра иаҵанакуа ирдыруазар, мамзаргьы еилыркаауазар, ахәыҷқәа зынӡакгьы рхатәы бызшәала изцәажәаӡом. Уи агәыбылра дыркра, рыԥсадгьыл ахь ахьарԥшра, рмилаҭ культура амырӡра хықәкыс иҟаҵаны, арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилакы ари аус акырӡа иахаҵгылеит. Ҭырқәтәыла аԥсуаа ахьынхо ақалақьқәеи ақыҭақәеи рҟны еиҿкааны ирымоуп рхеидкылақәа. Ркультуратә хәышҭаарақәа рахь лассы-лассы имҩахыҵуеит уа инхо аԥсуаа. Имҩаԥыргоит аизарақәа, ирылацәажәоит рыԥсадгьыли дареи реимадара зҵаатәқәа, ираҩрыжьуам аҭоурыхтә хҭысқәа, аныҳәақәа. Ажәакала, раԥсуара изларыднаҵо ала рхы мҩаԥыргоит, уи аиқәырхара иашьҭоуп. Ҳара ҳусурақәа хацҳаркит Адаԥазар Сақариа ақалақь аҟны еиҿкаау аԥсуаа ркультуратә хеидкылаҿы. Уи аиҳабы Орал Бганба аизара аартуа иазгәеиҭеит русурақәа зегь зызку ахеиқәырхара шакәу. Уи азы Аԥснынтә ироуа ахаҵгыларазы ҷыдала арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилакы анапхгара ҭабуп ҳәа реиҳәоит. Аԥсуа культурҵасала иахьа Аԥснынтә иааз, иаҳзааз аԥсуа кәашарала аџьы, аԥсуа бызшәа адырҵалала ҩыџьа арҵаҩцәа иаҳзаазышьҭыз Аԥсны аҳәынҭқарра ахынҳәра комитет аиҳабыра даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәара сҭахуп. Избан акәзар, даара иаҭахын ари аус. Ҳаигәырӷьеит. Акәашара мацара акәӡам. Абызшәа аҵара мацара акәӡам. Ҳахәыҷқәа аԥсуа ҿар, аԥсуа ҵасла иахьаҳагӡар ҳҭахуп. Алеишәа ақьабз рдырра ҳҭахуп. Рҭоурых рдырра ҳҭахуп. Ари алагьы инҵәаӡом. Нас апрограмма ианынҵәалак, демографиа иалоу еиҳабацәагьы ирҳәеит, апрограмма анынҵәалак Аԥсны ицартә ҳҭахуп. Уа рҩызцәа еибабар, рыԥсадгьыл рбар, агәыбылра роуар ҳҭахуп. Избан акәзар, ҳаԥхьаҟа лашаны иаҳбозар, урҭ бзианы иахьаҳагӡароуп ҳәа ҳазхәыцуеит. Абзиара шәықәзаап, бзиара шәымаз еизаз зегьы, ҳаҭыр зқәу ҳаиҳабацәа, ҳара иахьа хықәкыс иҳамоу абра ҳаара, хымԥада раԥхьа игылоу ҳауаажәлар, ҳџьынџьуааи ҳареи ҳаибабара, нас убри инаҷыданы еиуеиԥшым аусқәа иҳабжьоу рыӡбара азыҳәан. Изиҳәаз еиԥш, аиҳабы, имаҷымкәа ус нагӡатәқәас иҟоу, ажәалагала ҳасаблоума, апроект ҳасаблоума, егьыс иара уажәтәи ҳамш аҟынӡа инаҳагӡақәаз аусқәа рацәоуп. Ҳаԥхьа ишьҭоугьы аусқәа даара ирацәоуп, хымԥада ҳаидгыланы, ҳнапқәа еибаркны, аманшәаларақәа ҳԥылоит ҳәа ҳгәыӷуеит, иара агәра шәҳаргаргьы ҳҭахуп. Арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилакы ахьӡала ҳаимадареи ҳусеицуреи рзы ҳџьынџьуаа Орали Алҭери Бганааи Ҳәымсаҭ Ҭорҳани иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәа. Иара убас ҳара иҳаман алшара Аԥснынтә Ҭырқәтәыла аус зуа арҵаҩцәа русура абара, имҩаԥырго аурокқәа рыҽрылархәра. Абар Сақариа ақалақь акультуратә хеидкылаҟны арҵаҩы Оксана Ҭарԥҳаи аҵаҩцәеи ҳахьрықәшәаз ҳарзыӡырҩып. Ҩымз раҟара ҵуеит ара сыҟоуижьҭеи. Уимоу, имҩаԥызгоит, нас, ара Адаԥазара адагьы аурокқәа иазааигәоу ҳабла ҳәендаку ҳәа, ақыҭа Қаиалар Ақбалықь аҿынгьы. Ара аԥсуаа рхеилакыраҿы мчыбжьык ахьынтә имҩаԥызгоит хәылбыҽхала. Ҳәендак аҳаблаҿын уи уагьы мчыбжьык ахь ҩынтә имҩаԥызгоит. Асабшеи амҽышеи ара Адаԥазара исзаауеит, нас аҵара зҵоу мамзаргьы асабшеи амҽышеи анрымоу аамҭа мчыбжьык ахь ҩынтә исзаауеит урҭ ахәыҷқәагьы. Уи нахыс Қаиалар исымоуп ахәыҷӡақәа ргәыԥ, нас ашкол ахь, актәи аклассқәа рахь ицо, уагьы гәаҳәара ду рыманы инеиуеит. Уимоу Қаиалар ҩынтә сцоит аҟынтә, егьи агәыԥ, аиҳабыратә гәыԥгьы уа исызнеиуеит, 25 рҩык рҟынӡа агәыԥ аҿын исымоуп ахәыҷқәа. Иаҳа еиҳабацәоургьы, дара дырнак аҿын 25 инареиҳангьы исзаауеит аҵаҩцәа. Хәыбзиақәа, иахьатәи ҳурок салагар сҭахуп шәҩныҟатәи адҵагәаҭарала. Ҳгәалаҳаршәап шәыхьӡ, шәыжәла, шәахьиз, шәахьааӡаз. Сышәзыӡырҩуеит. Сара исыхьӡуп Ерџьан, сара исыжәлоуп Бышьныхә, сара сиит Ахбалықь, сара сынхоит Адаԥазара. Ибзиоуп, шәтәа, ҭабуп. Сара исыхьӡуп Ҩлқәыр, сара исыжәлоуп Қабыԥҳа, сара сиит Ефтериа, сара саанхоит Адаԥазара. Ибзиоуп, шәтәа. Аԥхьаӡара, ауаа рыԥхьаӡареи амаҭәар рыԥхьаӡареи еиԥшым. Маҭәар ҳаԥхьаӡоит акы, ҩба, хԥа ҳәа. Ауаа ҳаԥхьаӡоит аӡәы, ҩыџьа, хҩык. Издыруеит? Акы, ҩба, хԥа, ԥшьба, хәба, фба, ԥшьба, ааба, 10, 10. Ауаа ҳаԥхьаӡап. Аӡәы, ҩыџьа, хҩык, ԥшьҩык, хәҩык, фҩык, быжьҩык, ааҩык, 10-ҩык, 10-ҩык, 20-ҩык. Иухьӡуи, иужәлои? Сара исыхьӡуп. Сара исыхьӡуп Барак, сара исыхьӡуп Илза. Уԥхьаӡа, акы, ҩба, хԥа ҳәа. Акы, ҩба, хԥа, ԥшьба, хәба, фба, быжьба, ааба, 10, 10. Даараӡа ибзиоуп. Иухьӡуи? Сара исыхьӡуп Таша, сара исыжәлоуп Ԥыџьқьа иԥҳа. Ибзиоуп, давай ҳаԥхьаӡап. Акы, ҩба, хԥа, ԥшьба, хәба, фба, быжьба, ааба, 10, 10. Даараӡа ибзиоуп. Сара исыхьӡуп Фатеҳ, сара исыжәлоуп Қәыџьиԥа, сара сиит Георгиан, сара сынхоит Адаԥазара. Ҭабуп, даараӡа ибзиоуп. Ушьҭа ҳаиасып амчыбжь амшқәа рахь. Ашьаҟа, аҩашьа, аԥсашьа, ахашьа, аԥсашьа, ахәашьа, асабшьа, амшшьа. Бышԥаҟоу? Хьыр соума, иҭабуп, бара бышԥаҟоу? Саргьы хар сымам, иҭабуп. Еицаҳҳәап зегьы. Даур имоуп адау, днеиуеит дасуа адау. Ари агәыԥ аҿы ҳара убас даҳдырит, избанзар иара Аԥсны аибашьра анцоз далахәын, аԥсадгьыл ихьчон, Альпер Бганба. Альпер Бганба аԥсшәа бзианы идыруеит, иҳәоит, азныказы иааџьасшьеит агәыԥ аҿы дахьызбаз, аха ҳаниазҵаа, уныҟәалома, арахь уаалома ҳәа, аҭак абас еиԥш ҳаиҳәеит. Са схашьа исдыруеит, счажьуеит, аха анбанқәа исыздырӡом. Аԥсышәала аҩра аԥхьара исҵар сҭахын, убри азы снеиуеит ара. Аҳа, нас аԥхьара абанӡа уцаахьоу, ҩымз ирылагӡаны анбанқәа уцахьоума? Анбанқәа ԥыҭк исцеит, макьана ҳамалгаӡеит, аха акурс еинҷалагьы ибзианы аҩра исҵоит ҳәа сгәы аанагоит. Абри ижәбо ашәҟәы схы иасырхәоит ҳџьынџьуаа аԥсшәа бызшәа дырҵараҿын. Ари ашәҟәы ҭыжьуп Диана Шамԥҳаи Альдона Жьиԥҳаи Адгәыр Шьынқәбеи рыбзоурала, рыцхраарала. Ишыжәбо еиԥш, ари ашәҟәы даараӡа иманшәалоуп. Анбанқәа, ажәақәа дырҵарадагьы, уимоу иацааиуа ацәаҳәақәа акыр иуцхраауеит рыбз аԥшраҿы. Уимоу, ашәҟәы иацуп аудио абжьҭаҩ, ара алфавит адагьы иҟоуп еиуеиԥшым атемақәа. Иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, даара гәахәас иҟаҳҵеит ҳахьышәзыӡырҩыз, ақәҿиарақәа шәзеиӷьаҳшьоит. Ҽазны ҳанаауа зынӡак ибзианы аԥсышәала ҳаицәажәоит. Ус сгәы иаанагоит, усума? Аиеи, абзиараз, абзиараз. Адаԥазар ақалақь аҟны иара убас акәашарақәа дирҵоит Аԥснынтә уахь инашьҭыз арҵаҩы Давид Ҭарба. Сара Ҭырқәтәыла сааижьҭеи хымчыбжь ҵуеит, ақалақь Сақариа ҳәа иоуп, Адаԥазар. Сааижьҭеи ахәбатәи, афбатәи репетициоуп иҳамоу, иахьа ижәбаз ала ҳахьынӡааихьоу. Саазышьҭыз аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы, урҭ рыпрограммала абрахь саарышьҭит. Ара ҳгәы иҭоуп аԥсуа кәашарақәа дырҵаразы. Уи ашьҭахь излаҳалшо ала иаҳҵоит, нас ҳгәы иҭоуп концерт ҳҵаразы иааиуа аԥхын азы. Иахьа шәызхәаԥшуа ижәбаз афбатәи арепетициоуп, уи арепетициақәа имҩаԥаҳгоит асабша, мҽыш асабш 2 инаркны 6-нӡа, амҽыш 2 инаркны 8-нӡа. Егьыс уи адагьы ара сааҭк бжьоуп, дареи иареи, Дузџьа ҳәа иоуп, дареи иареи уаагьы аус ҳуеит, уаагьы аԥсуаа дырнеқьаауп, уаагьы 30 инареиҳаны ахәыҷқәа ргәы иахәаны инеиуеит ирҵаразы. Араагьы сахьрыхәаԥшуа, даара ргәы иахәаны иныҟәоит, ирҭахуп аԥсуа кәашара рҵар, ирҭахуп. Уи ала иҵаны Аԥсны ҳнеины идҳарбар ҳҭахуп рҳәеит, Аԥсны ҳцар ҳҭахуп рҳәеит, ҳахьнеиуагьы баша анаԥшы-ааԥшра акәымкәа, иаҳдыруагьы дҳарбар ҳҭахуп. Убри апрограммаҿы ауп, излаҳалшо ала ҳаҿуп. Уажәы ҳагруппаҿы 90, 90-егьы иаҳауп, 100-нӡагьы инеиуеит, аха х-группны иҩаҳшеит. Избанзар, ахәыҷӡақәагьы ауп, 5 инаркны 10-нӡа, урҭ хазы иазааҳҵоит, нас 10 инаркны 16-нӡа урҭ даҽа хазы, 2-2 сааҭ рымоуп, аха егьырҭ адуқәа 16 инаркны 30 рҟынӡа, урҭ 50-ҩык ауп, урҭ ҽнак, асабша мҽыши 5-5 сааҭ аус рыдаҳулоит, излаҳалшо ала ҳаҿуп. Иааиуа ашықәс ҿыц ишәыдысныҳәар сҭахуп Аԥсны аԥсуаа зегьы, ҽаанбзиала шәнеиааит. Диузџьа араион иаҵанакуа Дариа ақыҭа ԥсыуа қыҭоуп, имаҷҩым уи инхо аԥсуаа. Аиҳабацәа рхатәы бызшәа цқьоуп, аиҵбацәа урҭ ирыҵамхарц азы иацԥыҳәаны аԥсуа бызшәа урокқәа ирхысуеит. Уи мҩаԥылгоит Аԥснынтә уахь инашьҭыз арҵаҩы Амина Кәыҵниаԥҳа. Хәылбзиақәа! Ҳалагап иахьатәи аурок. Ҳалагоит адиалог ала. Аибадырра. Аибадырра. Сара Сакозбоуп, Карат сыхьӡуп. Аибадырра. Сара Сламиԥоуп, Оус сыхьӡуп. Ушԥаҟоу, Оус? Ушԥаҟоу? Ушԥаҟоу, Оус? Иҭабуп, ҳар сымоуп, бара бышԥаҟоу? Саргьы сыбзиоуп. Иҭабуп. Иҭабуп. Нас уаҳа ижәдыруеи азҵаара? Шаҟа шықәса иухыҵлозеи? Иухыҵуазеи? Иухыҵлозеи? Иухыҵуазеи? Иухыҵлозеи? Иухыҵуазеи? Иухыҵуазеи? Аиеи. Сара. Сара 19 шықәса схысуеит. Нас? Шаҟа шықәса схысуазеи бара? Ухыҵуазеи уара? Шаҟа шықәса? Ухыҵуазеи уара? Ухыҵуазеи уара? Шаҟа Ухыҵуазеи? Аиеи, уара. Саргьы 19 шықәса, шықәса схыҵуеит. Схыҵуеит. Нас, уабанхо? Уабанхои бара? Сара Дариа ақыҭаҿы сынхоит. Уара? Сара, уара уабанхои? Сара Дариа ақыҭаҿы сынхоит. Абзиараз. Абзиараз. Хәылбзиа, Еран, ҳаибадырып. Ҳаибадырып. Сара Зеинеԥ сыхьӡуп, Саиӡԥҳауп. Уара иухьӡузеи? Сара Сазымбоуп, Еран сыхьӡуп. Ушԥаҟоу? Ушԥаҟоу? Сыбзиоуп, уара бышԥаҟоу? Саргьы сыбзиоуп, ҳар сымам. Ҳар сымам. Саргьы иҭабуп. Саргьы иҭабуп. Уааи, са сахь, уааи. Ари арбан бану? Амра. Амра. Ари арбан? А. Ари? Б. Ари? В. Г. Аӷба шԥаҟало? А. Ӷ. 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 Ӷ, иашоуп. Ари? Ӷәы. Ӷәы, аферым. Ари? Д. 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 Ардәына. Ардәына. Аферым. Иҳаԥхьаӡа. Акы. Акы, ҩба, хԥа, ԥшьба, бызба, фба, ԥшьба, ааба, 10, 10. Зегь бырбоит, аҭыԥҳа ԥшӡа, аԥсуа ҭыԥҳа, ибыхьӡузеи? Сара Сабыџьаԥоуп, Бурчин сызлоуп. Бурчин быхьӡуп. Шаҟа шықәса бхыҵуазеи? Сара? Сара. 200 шықәса. Шықәса схыҵуеит. Шықәса схыҵуеит. Абас шьҭа иаҳзыбаҩыроуп, сара бзиа избоит. Бара ибдыруеит, сара бзиа избоит. Бзиа иббозеи? Сара бзиа избоит аԥсуара. Бызшәа. Аԥсуарагьы бзиа ибоит, иашоуп, ианҵа. Избоит. Избоит. Ирласны иуеит, иудыруеит, избанзар. Аԥсуа. Абра иҟоу ажәлақәа: Лакәарба, Варданиа, Ҩардан, Ҩарданиа, Абыџьаа, нас Аӡынаа, Кәаӡаа, Ламиа, Ламиа, аҭыԥҳа ԥшӡа Ламиа ԥҳа лоуп, Аӡынаа, Ашәаагьы ыҟоуп, Аҩӡаа даараӡа ирацәоуп. Аԥсшәа шәҳәоит, аха аԥсуа бызшәа аҵара иахьахысуа агәыԥ аҿы шәыҟоуп. Избан? Аио, сара аԥсушәа аиҳабацәа раамҭа исҵазаара маҷк издыруеит, аха иаҳзаарышьҭыз ҳлеигәырӷьаны ахәыҷқәа ирахьырҵо ҳрыцхраар рзы аҭырқәшәа ираҳәаны, саргьы уи аԥсышәа еиҭанакны слыцхраауеит. Даара ҳгәы иахәеит иааз, ҳҭыԥҳа бзиа иаҳлырҵоит, ахәыҷқәагьы даара бзиа ирҵеит, цәгьа иаҳгәаԥхоит, ахәыҷқәагьы ирҵеит. Ахәыҷқәа даара бзиа игәныркылоит, бзиагьы иаауеит, ибжьымхӡакәагьы иаауеит, ибзиагьы ирҵеит, мызкоуп ҳаихьынӡаахо, Инна даара бзиа ирҵеит, иани. Сара ҩымз ҵуеит Ҭырқәтәыла сыҟаижьҭеи, мызкы сара Адаԥазар сыҟан, ақыҭақәа срышьҭуан, уа аурокқәа рысҭон. Уи ашьҭахь арахь аԥхьара сырҭеит Дариа ари ақыҭахь. Даараӡа ибзиоуп ақыҭа, аԥсуа қыҭоуп, идууп, аԥсуа жәлақәагьы рацәоуп ара. Шәахәаԥш, ахәыҷқәа агәаҳәара рымоуп, даараӡа ибзианы, ахәыҷқәа ибзианы игәныркылоит, ибзианы ирҵоит. Сгәыӷуеит, уашьҭан шәанаауа, дара аҭак ԥсышәала шәырҭап. Иахьазы ижәбоит, дара адиалогқәа рхала ирҳәоит, анбанқәа, нас анбанқәагьы ԥыҭк ирҵеит, аԥхьаӡашьагьы ирҵеит, ибзианы ирҵоит, ибзианы игәныркылоит. Ус аԥсшәа маҷк еилызкаауаз агәыԥ џьар далазма? Иауп, аԥхьаӡа ахәыҷқәа аԥсшәа рыздырӡом. Ахәыҷқәа аԥсшәа рыздырӡом, аха дара аиҳабацәа ирдыруеит ибзианы аԥсшәа, аиҳабацәа иаауеит, аҩыршьа рҵар рҭахуп, агәаҳәара рымоуп. Ахәыҷқәа, нас, гәыԥла иаҳшеит ҳара ахәыҷқәа, хазы иҳамоуп гәыԥк ианаауа, аурок анрымоу хазы ирымоуп, аиҳабацәа хазы ирымоуп, убыс иаҳшеит ҳара агәыԥқәа. Иааидкыланы шаҟаҩы ыҟада, хәыҷгьы дугьы? 30-ҩык ыҟоуп, 30-ҩык ыҟоуп, аха уажәы иахьатәи аамҭазы, нас, ақыҭа хәыҷык аӡынроуп, ақыҭа хәыҷык иҭацәуп, аха агәаҳәара сымоуп, нас, аамҭа хәыҷык ашьҭахь иаап ҳәа. Нас ахәаша ԥсшьара мш ҳамоуп, егьыс, нас, есыҽны ҳаизоит, есыуаха. Шаҟа сааҭ? 2 сааҭк ҳамоуп ҳара аурокқәа. Ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит. Иара убас Давид Ҭарба Дариара ақыҭаҟны агәаҳәара змоу зегьы аԥсуа кәашарақәа дирҵоит. Дариара ақыҭа аԥсуаа рхеидкыла аиҳабы Баирам Бӷажәба излаиҳәо ала, раԥсуареи ркультура мырӡреи рҽазыршәоит. Салам иаҳҳәар иаҳҭахуп аранҭ, агәабзиара рымазааит, Аԥсны иӷәӷәаханы иаҳбар иаҳҭахуп ҳара, ҳгәы иблуеит уи азыҳәан. Ҳара иаҳҭахуп ара иаауа ажәлар рызегьы раԥсуара рқьабз ирымхашҭааит. Уи азыҳәан абра Kültür dernek ҳәа акы иаҳҵеит. Уи ҳаҿуп, ара иаау аҿарақәа рызегьы аԥсшәа ирҵааит, раԥсуара ирымхашҭааит. Уи азыҳәан ҳаҿуп. Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилаки ара Ҭырқәтәыла ҳахьыҟоу аԥсуа культуратә хеидкылақәа рфедерациеи ҳареи иҳабжьоуп аимадара, нас иара убас ҳазҿу аусқәа напыҵаҩрала иҳабжьоуп аиқәшаҳаҭрақәа, убарҭ ируакуп акультуратә уснагӡатәқәа. Убри аҟынтә иҳаҩсыз ашықәс аԥхын, иуни мзазы, ҳара ҳҳәынҭқарратә еилакы аҟынтә ҳаарышьҭит сеиҳабы, ҳара ҳаҟәша аиҳабы Равиль Кылӷьи сареи, абрахь Ҭырқәтәылаҟа аԥсуа қыҭақәа, ақалақьқәа хыԥхьаӡара рацәала ихынхо ҳџьынџьуа рылсра. Иара убас ҳанрылсоз хықәкыс иҳамаз, зҵаарақәас иҳамаз, инхо абра ҳџьынџьуа изызҿлымҳау, аԥсадгьыл аҟынтә цхыраара ҳасабла изызԥшу, ирҭаху, убри зегьы еилкааны, иҳасабны, ирӡаны, нас иҳалшо ала ҳархаҵгыларц, ҳрыцхраарц. Ҳара иаҳбаз ҳганахьала ҳаиқәгәырӷьоит, ҳаԥхьагьы агәыӷра ҳамоуп, иаҳа аҽарҭбааны, иаҳа алҵшәа бзианы аиуп ҳәа. Ҳҳәынҭқарреи ҳажәлари рҿаԥхьа иқәгылоу азҵаара хадақәа ируакзар, ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл радыԥхьалара, уи азы ҷыдала иаԥҵоу арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилакы арҭ азҵаарақәа ҳәаа ақәызҵо аусқәа ирхаҵгылоит. Збызшәа дырны, зыԥсадгьыл ахь ихынҳәуа аԥсуаа, ҳәарада, араҟа аԥсҭазаара еиҳа ирзымариахоит.